chen tai nei ngailutna, ka mu chen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei mangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Singkut mi cheng lunggil toh in, nangma vahchoi la ka sa uve. Nei mandohna chan uva nei man diuvin ka hung kipe uve. Ka he chen tai nei ngailutna, ka mu chen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu ka nei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Ka he chen tai nei ngailutna, ka mu chen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei mangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Nang jong ngaito tautin. Pastor pa jong ahung hung tan, jong pa jong ahung hung tan. Ipi le Pastor pa na kigot kal in, tuni program u hi, an jou le cha Pastor pan kot honna an jou jou le asung lang jou a koi tou diu ahi. I kitol lut uva mipi jouse asung lang jou a koi tou na kigol ahi. Hiche chun, Pastor pan kot an hon hon le ama lut masan din asung langa mipi tou diu, koi le, Pastor pan cha chu, aman ama kinan kila ding, vang thumpina hihen lang chule insung tilkhong na ho chu Pastor pan nei ding, an nei jou jou le, nu Hecha chu lasa dingin na kigot diu le phante. Tu, phat pat taona, Upa T. Jamlun ama chu phat na piu te. Kipa me, tuni i program ho Pathen lungsetna jal a pan thei dinga ta jeh uvin, masan Pathen ka thangvah in, i program jouse Pathen henga handonna, theidohna, taona hin mang kate. Pakai Pathen, hapsa lungsetna dim, hepina dim. Tuni Pi Nemsi le insung miten gim le chol a in an sah nau. Tuna thilsoh thei dinga na chapu jong damna hiselna na pe a, aphat cha a hung lhung thei a, mipi ho jong aphat cha a amun a kam thei uva, ka program u apatna kipatna achai kah sung sea hi nangma Lhagao Theng kithopina, panpina kachan thei ngei na diuvin, na Lhagao in nangma ning vil uva, kit thempun jong atoh ding atham ding ho kitup tah a boldoh a, vahchoi lasa ding ahin, ahoulim ding ho ahin, insung mite ho ahin, nangman ka program uva phatthei neiboh ding uvin, nakhut thenga kilhandoh in, Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Abanna chal kit u hitin, tun Pastor pan inkot honna chu anei ding ahin, ama phatna pe kit tauve. Amasan phat pha eipeuva. Chule, hiche aum talou, kakisa Pu Paohothang Haokip, ASI, Manipur Police, geldoh jing le dinga, phat tampi, sum tampi lutna, hiche in ilam sung uva boi theina, thil tamtah kona eiveng vet uva. Chule tuni hongdoh thei a ichai u toh kilhon a ium tah jeh uvin eimapui uva, ipau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Bible chang mun khat in sim inge katin, inkot honna nei hitiuvin, hiche jou teng chule mipi ibonchauvin sunglut hitiuvin, vet dinga kilom vet thei thei ve hitiuvin, itouna mun cheh u ilu chai teng uleh, Pathen thu a tilkhouna chomcha kahin nei be ding hinte. Deuteronomy bung 20, chang 5-na. Chuteng le vaihom loi in jong mipi jah a chun thu asei uva, hitia asei diu ahi. Mihem koi pentah hin in thah akisah a, thenso louva akoi am? Hitobang mihem chu aum a ahile, a in lama kinungle kit tahen. Achuti louva ahile, galmun a athi den a anei ding a in chu midang dia kithenso ding ahi. Pathen in athu isim u ibonchauva dingin phatthei eiboh uhen. Israel te khanga Mosi lamkaina noiya Pakai a kona dan thupeh chu, in thah sa ho chu aneitu Pathen phattheibohna a kona min patna thenso tei ding ahi. Thenso louva um chu thina, manna, himona anei le a in chu keiya ahi ati thei louna dinga, midang a dinga ithenso peh ding ahi ati. Galmun hilou le in thensona hi imasa hon jong ana gelkhoh mama u ahi. Hiche toh kilhon a tuni a hi, hiche PT House kiti, in loving memory of late Pu Paokhothang Haokip, ASI, Manipur Police. Geldohna le ama mel a mu dinga kilamdoh PT House hi Pakai lhacha keima, Area Pastor Reverend C. Zalun in asunga cheng insung mite dinga kilhamonna, gol le dai a kona ibitnau, hahsat gentheina ithoh u jongle Pakai a ikilhamonnau, chule asunga cheng ho kilungtoh tah a Christian insung nom isemdoh nau insung ahi ding kadeisahna pumin, tuni hiche in hi kahongdoh tan ahi. Ahile, ibonchauvin. Koi tabang maicham koi nom a male langa nung koi jeng thei uve. Tua hi, ahung lut ding ho, hung lut. Polanga ding ho jong chu insung langa touna tamtah ahung e. Hung lut uvin lang, insung lang jong hen nop jon. Hung lut soh kei uvin lang, tua hi limna thu seina hung um ding ahi, limna thu eiseipeh diu Pa N.G. Haokip, M. Gangpilang, ama chu phat napeh tau. Amasan, itaona ho, asanga phai ho, phai ho, sanpi uva. Program ama thahatna sunga ina gon ho. Abul pan thei a, ban cha thei a, koi a Pa Pathen loupina chang hen lang. Tuni hin, ka upa hi, um hen lang le, iti kipa ding tam. Ama, atahsa imu thei pouvin, ahi, eimu soh kei. Chung langa um ahi. Noi langa um le, amu loi, amu lou loi um ding ahi. Chung langa um ahi, tan imu soh kei. Ama jong, ilah uva um jeh in kipa thu sei utin. Adeh deh in, ka u nu in, hiche program ahin gonna hin, deisahna kichan in, na upa umlou hin, nangin naman ding ahi, ati kei chun. Ka upan, athakhel a, be anei chu la em. Anaote jong um chu la em, kati. Anang na um le, adang ho. Kathei nailou ding. Amaho phat hung lou nante ati. Kanel thei tapoi. Hijeh chun, welcome speech hi kahin la ahi. Athabei in, nabonchauvin kachibai u poi. Ka upa PT House kati, pandohna dinga hung kalson ho jouse, kajana, kangailutna le kakipana chibai kahin bol uve. Ajou phat jongle, phat chu ahung thou in ahi. Chomcha kasei nom chu. Eihon, atamjon jong ihet ding u. Cable a jong imu jing kei u, phone a jong imu jing ahi. WL Hangsing kiti pa, Lalem Hangsing kiti pa. Apa khu Churachandpur a DC ana hi kha, T Hangsing kiti. Ama DC hi lai a chu, mi ho hin, Pu Hangsing, T Hangsing, nang hi la namel hoi hoi toh IAS hi kit nalai. Najinu hi iti dan a hiti ham ati u. Aman asei, kavangphat dan chu, kajinu hoina hi amu theilou um jeh in kakipah e. Hitia vet dinga chu amel hoilou. Ahin, ama hoina hi, ken kamu bangin mihon mu le kajinu hi kei katan lou ding. Na. Chuti ipi seina ham iti ahile, polam mit vet a dinga chu mel hoilou te jinu chu, T Hangsing, WL Hangsing anu chu. Ahivanga a quality, asung langa hoina pen pa chu, apa ven, amu jeh a chu. Ahoina hi mu, min amu ding kakichai, kati jai. Hijeh chun tuni hin, ka u nu jong hi, apoh burden ho hi, atheng theng a sei dinga, nikhat nini hinna ding hu kitung lou. Hiche jouse puma hi, hiche an gona, aning lhingsel ding hilou a, bada thama la a, taona thei a tao a, houset thei a houset a, hitia hi pan ahin la a, hiche an bol. Tuin kah chun kagel veng veng in ahile, kalunga hung kilang khat chu, Shah Jahan in Mumtaz ajinu cha 14 anei hon ahi. Chapa get le chanu gup ahi. A 14 na nu apena khu, ana pen jou a thilun chu kang thei talou a thi ahi. Chea chu Shah Jahan leng ahi lai tah ahi a. Ajinu lhan khu chunga hi in khat asa a. Tuni chan geiya, tumasang sea jong chu Seven Wonders of the World kiti. Leiset chunga thil kidang sagi lah a ana jao to peh ding ahi. Ajinu cha 14 hinpi nu, chapa get le chanu gup hinpi nu chu, angailut dan dan chu imu nom uva le Taj Mahal khat. Tuna jong ka u nu in ka upa hi chang hi angailut nom ti chu hi na vet ding. Nomtah a bol ka nai sai. Ngailutna kichehsah. Aja T Hangsing in kajinu melhoina mu thei le kachan lou ding ati banga chu ama ngai melhoina hoitah mu le hoi chan lou ding. Hichan geiya, pohnatna, lainatna puma nan toh pen pa hi Taj Mahal sangin thupi kasang. Taj Mahal chu ahile lengpan asah ahi. Hiche meithai khat in asah ahi na. A value hi kive henlang le Pakai Jesun asei banga, meithai nu sum semto chu atam pen e ti le. Taj Mahal sanga man tam jo ahi ti kasei nom ahi. Hijeh chun, tia kina hung lha jouse jong eivang apha in, Pathen in eihoupi diu katahsan. Leiset chung ive uvin, imu soh kei uvin. Koin ilona be ding ham. In tham tham, ale sagi a kile thu ding ati pang thita tala. Ya tunia. Iran a kisongpa, thao a kisongpa, athisi mi sup ding ahile, Esau sun ho chu, lang pa tu pu. Thao chunga na lam jot ding ahi ti chu. Esau koma. Ishmael sun ho hi. Chepa jong kisun nan nan chu, nuclear weapon semdoh a, leiset chung hi thutvam ding agu ahi. Hiche hi America ten amu phat uva. Agep, agep, agep uva. Saddam Hussein abolna ho, Osama bin Laden abolna ho banga ama jong hi. Chunglang peh a muvanlai leng in, vanlai jol a lengpa in, gammang noiya thingphung, nachu noiya kithal gul amu a, hung leng veng veng a, mana chate vahna nei tabang a bol. America te symbol hi ipi ham itile, eagle hi. Muvanlai hi. Muvanlai khun abol chu adamlou ahi. Aphalou ho. Gunei ho lai hi amana chate vahna nei. America te jong symbol banga hi, leiset chunga hi, mi phalou ho. Avet, avet, avet uva, hil thei chun ahil uva, pho thei chun apho uva, kidoi lou phat le. Lengse uva man uva chate vahna nei. Mihem ho vangphat nau chu Pathen in aphat dungjuiya manchah ding mi anei in, America te tulai tah in amangcha. A president pau, atong thum the, thum the tua, akah kah le America te president dinga jachat um thu ahi. Tuna chomcha kasei nom chu. Hiche inchen, insung hi. Insung nom, in chu ahoi tai. Amaho dinga in hoitah ahitai. Amaho chenna dinga kilom lou chan gei ahitai. Ahin, abana insung nom hung hina ding hi, tuna chekhom ho jouse chunga akinung ma kati ahi. Itaopi uva, hiche in hi, in nom hin sohsah tan tapa, Pathen koma itaopi uva le, in hoi maimai hilouva, in nom le hung soh ding ahi ti katahsan in, nabonchauva koma, in neite, takhel in taona kahin nei nom in, lungset tah in hin taopi uva, mabana hi, chate, tute ho loi in, kipana maicham asem nau, Pathen vahchoi la sah nau in ahina dingin, nabonchauvin kakipana chunga, kangaichat u, nakoma kahin lhut in, nakoma kahung tauve, kei chu aphat chan chu tan chu kipah e. Kipa umin, lemna thu eiseipeh u NG Haokip chunga kipa thu seiyin, tun aban program na chalut in, tua hi pastor pa thah nung ahitai, tun pastor pa thah nung ahitai, achaina. Achai chai le, kasei ding chu, ya kom lou in, kaban kila ding. Insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bei a asah u ahin, khopi nga a Pakai apan lou le, khonga pamo seh a jan a khovah ahi. Pathen in athu isim u, ibonchauva dingin aphat tah in phatthei eiboh peh uhen. Phat chomcha khat maicham han ding hijong leu hen, Pathen thu a tilkhouna kaga nei nom in, Solomon in, Solomon hi Bible a lenghol a dinga aching pen le ahao pen ahin. Ana minthang pen chu ahi. Aman aseidoh thu lutah mai hi, insa a Pakai apan lou le insa hon panna bei a asah u ahi ati. In khat kisa panna bei ahung kiti ding hi ipi jeh ahidem ti hi giltah a kholna inei lai uvin. In hi mihem in ibitna ding, go le dai, huipi gopi a kona ikilungmonna ding, melma sahang galhang ho a kona ibitna ding, lungmong sela ikijang chol louna ding, toh kona ijakai isem theina dinga hi mihem in in hi kingaicha ahi. Hichun, hiche i ngaichat jing u hijongle, in khat hi panna bei ahi theina ding lampi hi tamtah aum in. In chu man tamtah hina pi jongle, panna bei ahi theina ding hi mihem in a insah chu kicholdohna a anei thei louva, kilungmonna a anei thei louva, kinahna, kithana, kisapsetna a aum ahile, asunga chen sanga chu chen lou chu eia ding atam doh ahi. In khat chu inei a, asunga lungmonga mit sim thei lou jel a, kichat kijatna a inei kitna ahile, hiche in chu eia dinga panna bei hi kitna ahi. Hia hi, in hi panna bei ahi louna dingin Pakai chenpi, Pakai neipi apoimo mama in. Mihem in hahsat genthei tohkhoh itoh ni jongle i in lum hi kingai ahi. Hospital a dammo veisitna inei a, kihollelna inei jongle midang building sanga eima khutsuh in hi kingaisang ahi. Hia chu Pathen umpina ichan theina diuva hiche in hi Pathen ama vaihomna in ahi ding hi ideisah uvin. Tuni hin a memorial a isahpeh u PT House itiuvin, u aum talou, Paokhothang. Ama mel a mu dinga chu isah u ahi, ijeh inem itile ama ana che masa ahitai. Tuni hin mihem in thusim anei cheh in, thusim um lah hin apha kilah lutna ase haimil thei ho hi vang ahi. Mihem in kho asei dingin koima a perfect, achamkim a kium pon. Mihem in phatna lam akinei, chule lhahsapna lam jong akinei tei ji. Tunin jong amin isah lou u Pu Paokhothang aum talou. Ama min lo a, ama mel a imu diuva chenna in nomtah isah u hi. Pu Paokhothang min suhmang mo ding inom uvin. Ama aphatna, ahoina, akitahna ho thusim hi ken kahepoi. Hijongle thil tamtah suhmil theilou inei u ajeh um ahi. Hiche ajeh ho jouse hi asunga cheng ho hin idel nalai diu kanop ahi. Idel diu, amin iputsah vang lah uile hiche insung hi thil khat kikhelna, ama a kona, PT House iti nau a kona hi kikhelna lentah ahung lut theina dinga hi insung miten kilungkhat tah a Pathen bonpuma hiche in hi ilu diu kadeisah e. Tunin mi dingin ima hi hijongle, mi hausa hon building asa le, song 5, song 6, song 10 jeng asa le, mi in toh te ding eiho a ima hijongle, athupina hi amin hi ahi na. Inei kham kham uva isah lut u, ingailut u, mel a mu dinga ichen khompi diuva tahsan kimu ta hijongle, tohgon le lunggel ijakai a ikisamkai jingna diuva amin manmona dinga isah u ahi. Hiche hi eihon jong ichin them diu kanomin, ajo alimna thusei pan asei ban neo khat kajom nomin. Taj Mahal kisah laiyin, akisah ding konin, Shah Jahan in engineering ho akouvin, ajinu Mumtaz Mahal lhan umna ding building lentah sah ding tohgon abon lai uvin, asahna ding mun ho atetho uvin, hitichun khol machine thahatnan lei ahin lai tauvin. Alhan asahpeh u, alei laina uva hin kong se le duh khat hi amu uvin. Kong chu apam a akoi uvin. In chu thupi tah in asa uvin. Asah chai phat uvin, kong chu avet uleh ahoi thim jeh chun dustbin a dingin akong chu in a akoi lut uvin. Shah Jahan in anung vet vet le, akong chu ajinu lhan kong ana hi. Hiche phat in insung koma gangtah a asunga navui diu ahi ati. Building thupi tah lhansong umna ding, ajinu lupna melchihna abolnauva, ajinu long chu anoh phah in, ana koidoh kha. Phat ichan ham khat che jou nungin ajinu long hi, hiche Taj Mahal sunga avui thah kit u ahi. Hitabang chu ahin, tunin jong Pu PT aum talou ti jongle, suhmil mona dinga, ama geldoh jingna ding, ama toh hingkhom chengkhom ihi theina diuva, mela mu dinga in isah u ahi jeh in, Pu PT aum talou, akehsa, aman atoh jou lou, ama hina dinga akitahna, aphatna, a Pathen hetna hihen lang, ijakai hijongle, athusima kona positive part jouse hi insung min ilah diu, ama mela dinga kilom tah a, in ijo kham tah uva isah, Pathen phattheibohna in hi ama toh ilukhom diu ahi, ti hi tunia tilkhouna chomcha kaga sei ahi. In hi anop ding le anop lou ding hi a building in apopon, asunga cheng ho kit na thungam ahi. In hoitah jong chu panna bei hithei ahi. Eiho avang panna bei hita hen lang, ikisemdoh nau, ikisepdoh nau, insung kingailutna, khankho thi, nunkho thu isut nau, lhagao lama jong Pathen phattheibohna, Pathen umpina ichan nau ahi ding kadeisahna toh phat ichan hin chai tan kate. Maicham lhanna taona hin nei kate. Lungset them ka Pau Pathen, aum talou, akehsa Pu Paokhothang Haokip, ama um tahih jongle, aji acha insung mite hon kilungtoh tah in, ama mela mu le dingin chenna in kilom tah mai chu, sum le pai, tha le jung tamtah, phat tamtah sengin ahin san in, asah sunga jong sum le pai ahin tahsa dammona hahsatna tamtah kithopiu jongle, nalungsetna khut a nangin natu a, alunggel bang tah uva in sah jou thei a, lu thei a, namin a thenso thei a phat neipeh jeh un kakipah un, nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Tunin kapu Solomon in asei bangin, insah a Pakai apan lou le insah hon panna bei a asah ahi ati. Tunin jong Pakai, mihem in in hi kicholduna ding, lungapna ding, kilungmonna ding, gol le dai a kona bitna ding, meipi nisa a kona bitna ding, lamdih a kakipuihoi theina ding uva kakiloikhomna diu, kajanmutna diu, lunggel tamtah neiya in hi kasah u ahi. Pakai, nangin neichenpi louva ahile, keiho a dinga kangaichat jouseu muna ahilou tengle keiho a dinga panna bei soh thei ahi. Hijeh chun tuni hin neipui uva, hichan neilhut uva, in ho kilom tah a neisah chaisah uva, neithenso sah u ahitah ahile, asunga Pakai nangin vaihom in tin nangma kahin kouvin ahi. Pakai Pathen, tuni hin hiche in hi mihem khutsoh ahi, ase thei, abal thei ahi. Huipi gopi ho, ahilou ahile mei ho a kona sena umlouna dingin, nangin nakhut thahna vopbit dingin nangma khut a kahin lhandoh ahi. Asunga cheng ding ho jouse jong phattheiboh inlang, Pakai, a in hoi jeh, ahoilou jeh hilouvin, Pakai, insung nom ahin semdoh theina diuva, nangma mu theilouva aumpitu nahi ahetdoh uva, hiche insunga hi thupha lapha ahung sunglut ho jousen jong setna ding, balna ding sanga khantoupi thei ding, kipana thei ding hin polut thei dingin, nangin hiche in hi phattheiboh ding neinga kataovin ahi. Asunga hung cheng uvin tin, amun le amol ho jong hi mihem mu theilou, nat phalou, hivei phalou, lhagao phalou aum ahi jongle, lungset tah a nangin sumang dingin nahenga kahung taovin ahi. Asunga cheng ho a dingin damtheina, hiselna, kipana hihen lang, nangma in vai nahompi a, molpho louva, hiche insunga kona hi Christian insung nomtah ahin semdoh theina diuvin, tuni hin insunga cheng ding ho jouse dingin naphattheibohna kathumpeh nahi. Pakai Pathen, tunin insung mite hon hichan neijosah uva, neithensosah uva, mabana jong eipuipau nangma Pathen nahi ti geldohna maicham te ho na anga luidoh aum thei jal in kakipah uvin nakoma kipa thu kasei uve. Hiche maicham hi nangin neilunglhaipeh uvin lang, asunga kangaichat ding ho, acheng ding ho jouse a dinga kangaichat ho jouse suhbulhitna, asunga cheng ho a dinga damtheina, hiselna, kilungkhatna, kivaihomna phatah hiche insunga kona hi ahung kondoh theina dinga na Lhagao Theng umpina achan theina diuva phattheiboh dingin thangvahna nangma in pe. Ihuhhing uva Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Amen. Chan chu kipa tante. Vachoi la sahpi diu Nu Hecha, ama phat na peu. Uchan ei pu, ibang ka mel Pakai nahi. Ichan ka hun, ei nau Pathen lamsal ahi. Ina thei hun tamtah na a, ei vengpina Upa Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, uchan ei pui ka Pakai nang. Loupi ka sai, kidang ka sai, nei pui hoi dan ka ngaito le, ichan ka lhun thei nau Pathen nang jal ahi. Tak tu an ei tu in ei kai jing e. Ima hatna ka tun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him o Pathen, ka insung mi ima hilou. Ichan chana nei pui hoi hi aloupi e. Ebenezer, uchan ei pui ka Pakai nang. Loupi ka sai, kidang ka sai, nei pui hoi dan ka ngaito le, ichan ka lhun thei nau Pathen nang jal ahi. Ebenezer, uchan ei pui ka Pakai nang. Loupi ka sai, kidang ka sai, nei pui hoi dan ka ngaito le, ichan ka lhun thei nau Pathen nang jal ahi. Ichan ka lhun thei nau Pathen nang jal ahi. Vachoi la ngaitai sapiu Nu Hecha chunga kipa thu seiyuvin. Tua banin, nacha kit utin, pute phat hung hin dei tai. Tun pute koipi in la diu ham, amaho pute phat hi, phat na piu te. Amasan, tunia hung kikhom, sah le lhanga kikhom ho jouse, pute minin salam kan bol masa ni. Hiche, adeh din, tuni kho hi aloupi in, pute hon ka ngaito uva le, adeh din, ken ka ngaito le, Kon MC in hiche sa ding tah ahin gon lai a, Thu an pat, a thu an pat chun. Kei ka lungthim a chun, ipi ti jong an pat a, ipi ti jong an chai diam ti, ka gel le amang jel in, ahinla, ama chun ahile, aphut tinten ding chun. Imacha jong chu, alungthoi le jong chu ka seinom pon. Ahile kan ven, kan ven ahile. Tuni chan gei, tuni a in lut thei dinga i um jeh uvin, Pathen masapen in ka thangvah in ahi. Pute lam panga chu ahile, keihon ka sei ding u chu imacha um pon. Thil khat vang chu ahile, tun ka u teni, ka u Jangsei le ka u Hoikho hi, amani jong Guwahati a damlou a kija lhon ahin, amani um talou jeh ahi, kei kahung dingdoh ahin. Ken phat nei jongle, jou phat le, Jangkhomang in, ka chapa u Jangkhomang in, aman phat chaina chu in nei intin. Ken ka seinom pen chu ahile, Pastor pa hon jong seiyin, chule Ngamkholun hon jong seiyin. Hiche in kisah hi neicha hilou ahi. Meithai khat in hitan sah teng atin chu. Pute ho jong, mi bangin sum kinei hen lang le chu, hiche hiva hin napang uvo tia kibol thei ding. Apandohna ho jong sim thei jong imacha um ding pon. Ahin, Bible a isei ma bang in, meithai te ho Pathen, chaga te ho Pathen, jal leu leu ahi. Ka u nun, hiche hi ti hi neo tin. Chule, kala, thutah, yen lang jongle, kala, thil neocha khat, tonna tama kan jelut nom khat um e. Ahile hiche ni ding kin hin ka u nu hin janin telephone in bol in, ti khat nin jopi diu ahi pute ten. Order chu khau leng ahi. Khau thet jeng ahi. Ne diu khat chu keiho e. Keiho dia hi ka chanu, ahivang a hi ama hi Sonia Gandhi tabang ahi. Alung alhai lou a le keiho anungsa lang te jong aphel chavei jeng ahi na. Eia hi ka lungdong ahi. Eia hi. I khat atia kasa chu le. Keiho jong pute ho jong chu na pipi la nen kibolpi hi la la khonunga a reaction hung ding, mial sangin thip ve cha na sei sei bolpi tau te ka kiti u ahi na. Hiche ka sei lo nomna pen chu ipi jeh ham tia le, Amazon te na, Amazon te na kichih them lou uva le, ka u nu hi na, alung lam ahi lou phat le, nan phil chavei ding diu ahi o. Hiche chu ka masaipi nei ve na hi, adam jong nahet diu ahi tai. Mi tu masanga thingnoi mi lamkai khat ta kini la, nang chu thingnoi mi, kei jong thingnoi mi kahi. Ati ahi na, deu lou khat ahi. Eia i khosung ho jong, alhunna te kiu hilou. Ngaloi kho ho jong, na kichih them ngai ahi. Oh. Ahi chu tohna tabang a kan sei ahin. Ahi pi chu ti jongle, pute hon ka sei nompi pen chu, in akisah ahi ta jeh ahi. Asunga hi, tunia patsah. Jeh a sei nahi ve. Ka sei go jongle kan u beng kilo. PT House kiti na pa hi, ka ngaito le, agil ka sa mama jeng in. Adalha pa lungthim put ho ding ho bang hi um hen lang hile, na, neicha hilou ding ahi. Ahin, ama chu hile, tonsot a natna satna umna lou gam a um ahi tai. Ama jong, alha jong kipah ngei inte ti hi gingchai. Chujongle, pute hon ka deisah pen u chu adang imacha um pon. Tunia patsah, hiche insung hi, neh le chah konna insung, Pathen mintheng kipatna insung, chujongle lolhinna insung, kingailutna insung, kikhotona insung, kihetthemtona insung hung hen ti chu pute hon ka vailhah nom u le, ka deisah u le, Pathen koma ka taonau pen chu hitan tin, kei phat ti chan chu hin tin, atun Jangkhomang in jong aman phat in lan tin, aman achai chai lai ti chu, keiho pute phat ka kichai nau tan tin. PT House, Kagang Paothang mina kisa ahi jeh in ama chungchang thangkhat, changkhat changni kasei nom e. Kaneo lai u hi. Atamjo hinkho hi judonna ning nei. In jong ana nei khapouvin. Police ahi jeh uvin. Mun chom chom a posting a quarter a cheng uvin. Tuibong quarter a cheng lai jong chun kichapang kihin. Kagang chu akham khang a chu mi lungthim, alung athim, akitai. Akham a thu asei vang a chun alungthim ana phai. Ni ngailu uvin. A in a jong chun an kine jing. Anei kham kham a sa cho jui a lo a san phat le ana geng kom jui chapang chang kihi. Chujouvin, late life langa chun, ASI nunga chun, in a hung jin, Mangboi, vohchal tu ngai lap diu ahi ati, asei jingin. Chuphat le, in sah ding ho pang hi, ana gel in. In sah jou ding, chuphat le ASI promotion lap ding chu, ana sei sei jingin. In, pang si ding ta in. Akibol thei tapon, ama. Tichu Kagang chungchang thangkhat kasei nom in tin. Kani hile, jo kapa nen Sonia Gandhi tin, kei vang Iron Lady kati. Achate asuh genthei dan dan u hi, kachute hi. Akivet le jong, amel jong khu agong jing na, kilungset um mama hi. Ken vang chun, iti chanpi, an chenpi dem ti kagel in, kani vang chu, pangtin tin a pangtin tin in, tuni jong hi, acheng ding teni, pasal teni, um kit lou hi, lhaset ding dan dan hi. Chu amani bang hi, acheng teni, be hi um hen lang. Jo, kapa neo sei bang chu, chi, in a pat hin, adih sel tong sei toh, sei milin. In, kisem thahna hin nei hen lang. Pathen in jong, chin, avel in phatthei boh hen ti, kasei nom ahi. Kanin, jo kapa nen, an sei bang a chu, jan pi muta, get makhai, vel, te do, info den. Mangbo thil khat kasei nom chu ti, ipi ham ni kati. As, sei ding kakipah le. Sei tung sei ding ipi ham kati. Ka TV neo behseh in tin, alen khat kadei chu. Oh, kati ang ti. Kigel, kingaito na ve ta, kati. Ahile, jani chun, TV dukan a kaga chen. Yani na TV chu kha bijat ham o. Kati, inchi, inch a kisei le het thei lou dia chu, na kha bin te ti jat ham kati. An te, kha thum he. Ahile, kha gup khat kan vet diu chu kati le, kipah in. Oh. Nangin TV stand ni chohpeh le kahin koten, TV ni chohpeh le kahin koten stand ni chohpeh kit diu tai la. Hiche chun kaki phone a kakihou ji uvin na. Ipi jong le keiho chun ni nu lom lom in sa hile. A TV sanga chu vohchal khat choh a. Khat ding ham kati le aman. A TV jo adei ji a chu. A TV jo chu kan choh hi. Naote ho chun TV chun dong in lang. Chu chong kin kachai masangin. Asopi numei nu hon jong, gift piam khat, ana, api numei, ama jong chu hung lang, tun kipe doh lang, chuphat le, boilin hon la, kajite ho jong hung lang, lim khat ve kilau te. Ti chu hin heno kasei nu. One, two, we can kiss ni na. Na kisel ba. Okay. One, two. Okay. Amasa chu pute phat hi na kijaosah lou hin, an sei u le, pute phat chu ahung kigel don, akile hak kit, na kihak hi le, hi jat pi chu kichan di. Kipa um le jing pute ho, na bol hoi le jing uvin, Pathen in phatthei na boh uvin tin, tun na bam na chal u tin, tun houbung te phat ana pe u te. Kipah e. Pathen in ahung khom, u le nao, sa le langa, hiche laiya, U Pau Thang hepjingna memorial in thei dinga Pathen in phat pha eipeh uva, eiho jouse jong chea iche khom thei jiuvin amasapen in Pathen thangvahna kahin pe masang e. Houbung in ima pe ding jong akinei poi, ana kichepi ngailou ahi jeh chun, dan ima jong ana kisem poi. Insung a nupi ho, achoi thei thei ana choi uva, ipi khompi le hi houbung a hi achom be dan jong ana kinei poi. Ahinla, tunia in lutna kin ho, houbung in program asem nau hi, houbung thil kiho hi, aman thei chan hi, aman ding ti ana kiphatsahna toh kilhonin, tunia hi houbung in kabol thei pen chu, houbung thil keu ima kamansah hi ahi jenge. Hiche ni chung chon a hin, U Nemsi hi, houbung a, eisulit mama u khat ahi. Chule, houbung a lhahsam kum teng jongle eichop tho uva pang jing khat ahi. Hitabanga in hoitah, chenna in nomtah ahin sahdoh jong hi houbung in kakipahpi uvin, chule kapahcha uvin ahi. U Pau Thang hi damna lai le kipah lheh inte ti. Damna lai henlang hile, PT House kiti hi kisei lou mai thei. Aman tah lou le PT House kiti, iti thei. Ahia chu, aman lou chung a kong hin ve henlang le, kipah ngei inte, kipah lheh inte ti hi kaginchat in, alha jong mong inte, ti hi kakinepna ahi. Ahin sah til hin, U Nemsi hi, kei in sadoh dinga hi kana ginchat deh. Ahi chu ama hi, sum hi anei phat le hin, sum hi it lou. Lhadah dah hi ja, anei lou le chu bei kei hi jeng. Ahi ti mi chu ahi a chu. Sum hi mu jong le. Tijat jong pei pei ti, ahi ni a jong na de ham ti hi kana gel. Ahivang a ahin bol bol in ahile. Tuni thei dingin ahin chai in ahile, kapah ta lheh jeng in. Ama kipat masanga, ama in asah masang kum 3 masanga kin kana pat na la. A foundation ho kachai nai. Tahi, kakhongai ngai le. Gal i ho ji hin. In jong hi mei kah thei lou ahilou le sah lou ding ahi ti kana kigel. Mei kah thei lou iti kisah le. Kasah sah jong khu kakisih thim in. Ahile, abana hi gal ahung um be be le, tava hi akisah le, bunker khat la kisem lou le, sah lou le kati kit le. Ahi chu a hi, Pu Chana hi, amasa ho, amasa kahi vang a hi, ngaisa lou, foundation hi, kapet ka nai. Ngaita um den ni. Kahung kitha pet kit a, ama sit lang le hin kan sah lou pet pet thei ahi. Hichan chu, chomcha houbung te phatna kahin sei nom in tin, Pathen in ahung khom jouse phatthei boh in tin, chule, insung mite jong Pathen in phatthei boh in tin, tua sanga insung nom jo ahin sem leh theina diuvin, hiche insung hi Pathen in atah phatthei boh hen ti hi, houbung te kahung taona nom e, kakipah e, chan chu tante. Tun abanin vahchoila khat na ngai u tin, Nu Neichinvah a konin vahchoila khat na ngai, ama phat na pe u te. Pakai kipah thanop te, kipah te. Kipa me, vahchoi la ngaitai sahpiu, Nu Chinneivat, Neichinvat chunga kipa thu seiyuvin. Tua hi phat ong koi tabang seinop nei um a le short speech ti di dan e. Tamtah cha seilou a ko nei um a le isei thei uvin tin. Tuna hi in neite hin cha toh neh thei, iti kikhen phat le, program kichai phat le iti cha toh neh thei ime diu hin tin, ajeh a houlim dan chu kavet le. Masanga chu in lut ni le vohchal tu nga ti, ajeh a houlim, pute houlim dan chu kavet le. Vohchal tu nga chu TV toh ana lheh dan e. Ahi le tun phat ong no ho ti koi tabang seinom nei um a le tamtah cha. Kipa nikho hi in chomcha kipa thun sei inge kating. Tou Nemsi in hitabang in mi a din ma hijongle eiho dinga loupi tah a boldohna chunga kou dinga lom sah le lhanga u le nao sopi deisah cheng a hin kou a hilai a tusun phat a ngailutna jal a hung kalsong jouse nabonchauvin kangailutnau salam kahin bol uve. Kakipah mong mong in, tuni hin ajou kalutna asei tan, ading hon tamtah in asei tauvin. Ka pau thang a tahsa mel a mu ding um ta hijongle, alhagao hi ilah uva jao jingin, itobang in akipah tadem ti jong hi, gel khamseh in kagel in, lungmit lhai in alang in ama hin lai le, hospital a um lai a, kei hi an thah pong kahin, amonu le aloipa, alupna noi alum jui hon ahi, hiva chu, an kaga thah jui, ipi pi tah me jui ham kahe ta hi. Ahitah chu sot tah, hinkho na kimanpi ahin, kalung jong se mama jengin. Imacha lona ji lam deh pon, tuni phat na hin, Kau Nemsi pottholna jal in, hichan gei kitah tah a, khapet chenga, hinkho an man a kan thei ling vai tah hinkho mang hen lang, anungjui ho potthol tabang ngan chang hiu hen lang, chop kang kei u hen lang hijongle, atah in pan ala in, mit ko thu leuvin hinkho amang in, hinla, chutabang hi, hin boldoh dinga kitahsan lou ahi in na. Hitabang in man, lutah in man phatah a hin boldoh hi, ama chunga hin kakipah mong mong uvin. Tuni hin lhang langa insung mi ho jouse jong hi, hung dinga, ana kigong a kihi in hinla. Tuni hin houbung program lang toh, area lang program toh, hiti hin akichat to tamtah hung um in ahile koima. Dei bangin lung na chim in jong kahung thei pouvin, hijongle ahung kham kham, themkhat khat chu. Kahung sao sao a, amasapen a chu Sasang teni nupa le keini nupa sese kahim kati le. Apolanga jong naote ho, ana um sao sao uvin, bana le Lalte nupa jong hung lhung kit in, kakipah in, hon lhingpi khat kahi tauvin ahile kalung hung mu hoi. Chuchung chona, Kau Nemsi hi mi mantam mong mong ahin. Ka pau thang toh, Chingphei kachen lai uva hung kijam phat hi, kalung a kasumil thei poi, neo tah kiphat nalai hi. Chingphei a hin hung kijam phat in, ka in ban uva chun room neocha khat kanei uvin, hiva chun amani ageh phat in, phailei bol lai tah hi. Niseh le phailei kakon jui uvin eila, kipeh thal akihi lai tah hi. Jan le hin, guhthim in, kathim vet jui phat in. Ahile, kathim vet phat chu het phat na chu bak a chu pon le kikhai kit phat in. Jingkah la kalep talou in ti chu kakidai jui jui uvin. Amani hung kijam ti lai chu neocha kiphat nalai hin. Tichun, ka ucha uvin nomtah in lou ho kabol uvin. Tichun phat hung che che. Hichan hi ahung kilhung in. Ahile, tuni phat na hin, pute langa kon in jong, kilom tah in TV present ahin bol uvin ahile, ka u jong hi tu hin, amel hung vahsut toh jong ahung kilou vin, vet nom nom hung umdoh tan, in thah ahung lut na ahile, anom mong mong tan, Nungah khangdong, 14, 15, ang pan pan ho cha tong kilou doh kit tan, lunglhai um mong mong tai e. Hitoh lhon in, tunia hin, a TV jong kamu tan, keiho sese jong hi. TV stand in chohpi diu hi, TV in pe diu ahitai, tin aman order ahin bol jing ahi na. A TV jong chu alen dia ham, aneo dia ham jong kithei lou hi chun, ipi pi jong le, chu ho chu kiti pon, order bol mo ahipoi. A TV kive tin si dungjuia chu stand chu tabang ang kha, iti bol diu kha kive to tante. Tia chu, kahung kihou lhau ahi. Chi dungjui chun ajou le a TV jong kimu tan, ol in, a stand ding ho jong. Hoilai lai iti fit ding ham, iti ti ang kha ham ti chu. Phat dungjui in ve tau hitin. Kakipah mong mong e, ti vetsahna in, kau nem sung ding toh in lang kanu vin, pon ve khat, kipa vetsahna jal in, ngailut vetsahna jal in, hin vepi ta chun phante. Ngailutna jal a bol thei sun neocha hijongle ta. Keini, chi kan bolpi hon hintin. Chan chu hinte, kakipah e. Thusei thei jong kahi pon hijongle. Tuna, kan mi pam kahi le. Kan phun jin ama kipah ni pen chu teng le. Kapi le kapu jong hin damna la hitale. Kapu didi hi iti kipa ding hita. Kapa hi nangong hin gol phalou hi in. Kanu hin veise hi in. Ahivangin ahung che, ahung che in. Ahile, hung kinunga ahung kigol hung suh in, jang kilin, chang kilin in. Kapu hin, hin nungse ta ding la. Kapa chunga hi alungkhamna ahelsona kapi le kapu hi seijou lou ahi. Kapi hi phat chomkhat u hin atehset mama hin alung ahung mo in. Hiva chun kapa Limkholena thusei khat ni kaman hin thei poi. Kapi hin kapa hi angailu mama jing in. Ahile, kanu hiti, kanu ahung hiti kholha hi kapa Limkholen hin. Kanu ahung hiti kholha hi, Niamkhotin pa thia kipat a hung khohse hi. Atile kapi in kapa angailutna asan dan kageldoh kit. Kagel a hile, a in chen ding, alou chen ding, adeisah mama ho kageldoh in tuni hin. Kanaopa jong damna lai henlang, kapi le kapu jong damna lai le, iti kipah ding hita. Ti hoi kageldoh in. Kakipah lheh vangin. Hiche thu hi kagel le, akipah ding chang ho um le, kagel le, kadih madam. Ahivangin, ading masa hon nasei soh kei tauvin. Kanaonu Nemsi jong, Amazon insung jong kinepna thei jong lou, muna thei jong lou. Abang abai a lam jot te, ling lah, khao lah a lam jot te kahi uvin. Ahivangin Pathen in eidalha pouvin, Nemsi jong kan pong lah nalai in. Tuni chan gei hin, chan gei lam ahin jot in, in nomtah a an sadoh na hi le kei jong ama chunga hin kakipah mama jing in. Tuni in kei ima seithei bolthei kanei poi. Hichan gei a ipui uva thil hichan gei a in nomtah hin sadoh pa Pakai Pathen ahin. Thu kasei thei poi, kakipah e ti vetsahna in, Chongboi in anu lim pon khat hung vepi in tin, chuteng le, ken na khongai te ding lang. Pakai phatna, Pakai letna ti, Pakai phatna jal a, hichan gei a hi in nom kisadoh ahi jeh in. Pathen vahchoi ka o jong alhung thei tapon. Ahijong kahai lhung thei ji pon hijongle, hiche la hi kadei mong mong e. Pakai phatna, Pakai letna, kalungkham teng eihu a. Ama angsung a bel mite, mite, ama limin ahui jing. Vachai jinge Pakai na phatna, na loupina kidang hi. Athui in asange ngailutna, ka vetsung kileng Jesu. Genthei lengvai kinepna bei, meithai chaga genthei te, leivui la khut ei choisang pa, Jesu ngailutna loupi. Vachai jinge Pakai na phatna, na loupina kidang hi. Athui in asange ngailutna, ka vetsung kileng Jesu. Ka lhagao in ei vahsah pa, ngailut khut tua ei tu. Ei hinkho le ka donbut ding, ka thuguh ka seipeh ding. Vachai jinge Pakai na phatna, na loupina kidang hi. Athui in asange ngailutna, ka vetsung kileng Jesu. Pathen in avahchoi lai sa u khatin khat kei bu ti ding tin. Keiman ka kipah e ti vetsahna in, Thongboi in, anu lui, anu lui, anu lui, anu lui. Kei hung ding kit ning kate. Tuphat na kahung ding nahi. Lhangsung nute taokhomna KWS mina hung kahin. Ajeh chu kei dinna ding jong ahipon, hijongle President nu hin, Secretary nu hin, program gonsa del ding anei lhon jeh chun, apet pet in ngansena ahin nei lhon jeh a chu kahung ding ahin, ipi hijongle tohgon ana kigong ho. Tuni nikho phat hoitah eipeh uva, mi hijat hiche insunga, tia inneinu hahsat gentheina puma, itobang in loupi tah ahin sahdohna kipapi a hung kalsong ho hi Pakai Pathen in eitepnau akipah te kipapi uvin ati subulhit ihi jeh uvin, nangho hung khom ho jouse jal in Pathen kathangvah in nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, chuteng le Lhangsung Songpi area KW taokhom ho jouse thakhel in ahung khom ho jouse kangailutna nau chibai kahin bolin ahi. Tuni hin Lhangsung nute ho jouse thakhel a, hiche inneinu hi, thilpha ahilouleh in loupi tah ahin boldoh kipapina vetsahna in pon khat kahin silpeh nom uvin, hiche toh kilhon a chun, KWU advisor ahina toh kilhon in houbung upa pu toh pon kahin silpeh lhon ding hi intin, hiche masang a chun ama hi Kahin seibe lap nom chu, hiche lhangsung nute taokhomna a jong committee member khat jong ahin, khosung ahin, lhangsung ahin, kai le don ipi hijongle, phunchel louhel a kontho tah a panla khat jong ahin, kahin kipapi mama jing uve, na committee chanpi ho ahin, area nute ho jousen, thilpha boldoh hi vetjui tah le pachat um kahin save ti chu kahin phondoh ahin tin, kipa vetsahna in area nute thakhel in advisor pu toh pon hin silpeh lhon ing kating, hichu achaina hung hitante. Apha, nasei nom dang um talou le, phat hung chan chun nakha u tin, tun aban na chalou tin tun, VA te phat ana peu te. Tuni hin, kin thempu, ahin panpiu, pastor, area pastor pa hin, chuteng le Upa Jamlun ahin, chutah le eiho Saikot na dinga ikineppi pen u Lelal le aloinu ahin, chuteng le ipute ho, inpipu, U Jangsei hung thei tahi jongle tuni hin achapa Pa Jangkhomang le apaneo, chuteng le aloite ho, chule khosung a jet le vei a hung kikhom nute pate ho jouse nahiuvin. Tunia alangkhat a chu ka upa u ahin, alangkhat a chu abepa kahi kit in, tuni hin hoiche lai joh a chu kapan a hoilai a thu kasei dem ti hi kei jong kalung kalah lah in. Ipi jongle tuni hin VA te phat nei jeh chun VA te phat na chu kan man nui ding hin tin. Hiche khosung a hin nute pate hon kho ana sat nau chu sotpi ahitan. Vaikhonung in atute, achate hon ana kitheipi lele na a, Pathen phattheibohna jal a 2009, 8, 9 a government hetpi a separate ana kimuna chu ahi pan nalai in, khothah ahi nalai in, hiche toh kilhon a chu tunia hi ka unu le ka upa ana um tahi jongle, khosung a dinga vetjui thei tah building mi a ding imacha hi jongle, hiche khosung a dinga building tunia thensona, kin a hung ho jouse khosung mipi thakhel in nachung cheh uva kipa thu sei toh gom in chibai kan bol uve. Tuna in lutna hung sese kakipah behseh jingin, hiche khosung a dinga vetton tah le vetjui thei tah building hi maban a jong, aban ban a jong in sah tou diu hi kan tem nalai uvin, chutoh kilhon chun tuni hin ka upa hi ana cheng masa loi ahitan, ahin government service anei jeh in mun chom chom a ana um in, an jou khat khat ana seitan, ama jong hi in neilou a achenna hi sot na hitan. Ajeh chu government service ahile government quarter ngan ahiloule insan ngan a ana chenna hi sotpi ahin kho, athahat lai jouse hi ama in lamsa in acheng lou mi khat ahi. Ni chun phat le nikho kipei pei in ngaloi chen mun dan got phat hin tehse ho jong akipah mama uvin. Khosung napohna kivettup ding ahi ti chan geiya chu tehse hon ka upa hi ana nganseu ahi. Ahin, phat chomkhat jouvin ama hin eidalha tauvin ahile, lunghon mama jingin. Ama hin sopi pasal ni le numei ni anei in. Tuni hin asopi numei lah a, asopi lah a tahpen ka u Nemkhotin ahin, anin vahchoi la ngaitah khat jong eisahpeh tauvin, abanin Nemchin ahi kit in. U Nemkhotin umlou ta. U Nemkhotin, ka u Paothang sopi lah a tahpen nu, U Nemkhotin chu khatvei hung dingdoh peh tadou. Ama hi inneipa dinga tahpen, numei lah a tahpen ahin, pasal lah a jong tahpen ahin. Abanin numei umsun aneo, Nemchin khatvei hung dingdoh peh kit hen, ahelou lai jong um ding ahin, ahe jong um diu ahin. Kipah me. Kidang tah khat chu in kilut ding kati hon ahi, ka benu toh hin kakihou hon ahi. Ahipoi. In ilut diu ahile, chapa ni anei ahin, achapa acheng ding umlou a chu in iti lut ding ham ti chu ka benu jah a kana sei. Ahile ama hin kho asapon. Chapa um hijongle chanu um ahi me tin akilhamon in. Tuni hin ka u Paothang in aneo a isei ban u, numei ni le pasal ni anei in, tuni hin pasal lah a atahpen pa Paolun jong hi ahung thei kit tapon. Jan hi chan a chu aneopen pa Themkholal jong hung theilou ta kisei. Pasal acheng ding, asopi, acha, a u anao, pasal khatcha umlou dia le kei ahung da tange, numei seisein phaten nakihon tauvin kati ahi. Nopmo kasa ahi. Ajeh chu, pasal umlou a in kilut kiti pa hi adih thei kasa poi. Hichun hung kibol hamham in, Lelal, ka u Paothang sopi lah a aneopen pa Themkholal ahung in, ama jong chu ama le hung dingdoh peh u le kanom in, umlou dan ahi. Aloinu mai. Aloinu jong umlou na. Chule, Paolun ahung thei tapon, aloinu um de o, aloinu. Um kit lou na, anu a, eiva lasanu chu, Paolun loinu ahi. Hichun Themkholal, hiche insunga dinga ka u Paothang sopi lah a aneopen pa ahung jao thei in, kakipah in, chule achate hi, ka u Paothang chate hi, pasal ni ahi. Numei thum ahi. Tunia hi umlou ahi. Hijeh chun, aumna cheh uva tuni jong hin ana kigel uvin tin, aumna cheh uva Pathen in alungsunga na thu hin sei in tin. Tuni hin ka upa in a memorial dinga ka unu in ana sahpeh hiche building a hi acheng ding chu achate pasal ho ding ahi. Hijeh chun tuni hin pasal ho aumpon, lunghon aum lheh jengin, hijeh chun ahung kikhom nu le pa te ho jousen jong taona a hiche insung hi nan daljui uva, nan mapun peh diu ahi ti jong hi kaseidoh nom ahi. Chuti kilhon chun, hiche insung hi aban bana building ahung kisah a, aumna dingin jong khosung mite ho jong building sa dingin jong kan tilkhou nalai uvin ahi. Kei hi asam asapen kahin, ajou nu kha pen dinga hung kai tai. Hijeh chun, ahi ti hi kihi jengin, sum hi lunggel jat chom chom aphat dungjuiya um teng le, lunggel jat chom chom aum le hin, ahile hiche chun tuni kei jong building pan masapen kahin, ahi khu umdan nalai hi ti chu chun kaseidoh nom ahi. Chuchu hin tin tuni hin VA thakhel in, tuni hin ken jong, idon diu, tuna, bongnoi sel ni kan tohdoh in jong chu khosung VA ho thakhel a, tuna idon diu chu kan tohdoh ahi, kipa vetsahna chu kan seidoh nom ahi. Chule, tunia hi, Ankong ipi ta kilui lou ham ti chu, an jouvin jong tamcha khat ahung gingdoh tan. Tuna ankong bohsa chu TV toh kilheh tai ti jong chu ina he uvin na. Ahi pipi jongle, hichan chu ahitan, keinin kana kihou hon hi. Ahipoi, in lutna hin, ankong lui da taute. Ajeh chu an jouvin, Paulun jong seitan, Pastor pan jong seitan, ka upa lhan hi, lhan song hi, along hi lhan mol a lum ahin, alhan song uva hi in mun a ilutsah ding ahi. Chuteng chule, ahung jouse, ankong ilui khompi ding ahi, tuchung vang hi ankong ima bol da taute, kana kiti hon ahi jeh chun, an jou le, kani, kanu, kapi, in lutna sa hon koi ti khat, jong, nina phun kha diu ahin, ahi pipi jongle, ahoi jousa chu bol thei nai, ahivangin neilou ngalou kihi jeh chun, khatvei vang chu, in neipa ka u Paothang lhan song hi, hiche lai mun mama ahi doh a, waiting shed tobang bol a, ahithei ahile, asun ajan a jong, touna thei dinga, lhan song khat hi bol ding ta chu kana plan hon ahin, khoche phat le vang, nei le neilou thu aumpon, lhan song bol a hung jouse, sah le lhang hung jouse, ankong isol khom soh kei diu ahi nai ti chun, kan seidoh nom ahi. Hichan chu hintin kakipah in tunia, alangkhat a ka u ahin, alangkhat a ka beteu ahin, hitobang building hongdoh thei a i um hi, kakipapi tah jeh in, maban teng jongle, chulai khosunga cheng ho in building banban a sa thei cheh dingin plan lunggel bung ngaitona nei ute ti chu, achaina a kan seidoh nom ahi, hichan chu itante kakipah e. Ajalang ilhung tauvin. Tua hi achaina last fighting kiti le. Ineo lai chu cinema ivet na le, ave ho chu iloi ho chu kidong chu last fighting nung nam kiti ji. Hiche ma banga chu tua hi last fighting in neinu a kona ingai diu hintin, khuche jou le, ama kichai chai le, kikhenna taona toh chadonna taona ding chu Pa Hemthang ama chu na kiotpi diuvin hetsah uve. Tun kipa thu seina in neinu phat na pe taute. Kipa mi he jing e, nia. Ginchat pha lou hi lang to. Pha in na hi. Vannoi leiset bou hi to ke lai le jong hi. Kimang jong kimang lou le jong to kana gel pha na lai ke. Ginchat pha lou ben. Me me jouse Pakai le pha, Pathen le pha. Pathen hi mo hou ding hilou. Houpi thei nge la houpi le ki hou dia kati chu. Jingkah sela che hou in, hiche in kan ta hin. Hiva ma hon cabin ka sim, jingkah sim ka tao Pathen koma hi ka kihou jeng. Hiche ba ka bol ja tunia hi Pathen loupina ka phongdoh in ahung jouse jong hi kipah lheh jingin. Ken mi dinga koimacha ka phonglut jou pon. Mi jong, mi mun jong ka jui jou pon. Kin kin ka nei a, mi jong chung ding hinam mo kati kei jong hi. Aya hi, ka kisondol sasa kan bol. Mi kinang hei jou lou, mi damlou nang che jou lou, mi kipa nang che jou lou. Akihi ta jeh chun, ina mi jat pi, nang kipa behseh in, kimkhat in, choina nei uva, kimkhat in, lhang langa hon jong, bahara na sen uva, thao nan thil kit uva, nang hung jong, ka kisondol dan dan hi. Akiphat lou dan ka ding. Hijongle, Pathen natong in kigel tauvin, kan ti hi. Hijeh chun, kipa phat ni nan, ipi jongle. Tuna chu ka bol hi. Conduct pa ka pin le. Sopi hi. Ka sunga dinga nung. Na yo sa ki yam mang ma jeng. School langa jong. Hijong hi. Amo me me a ore ka ding le. School mi a chi pa ki ore. Mi la chi pa che ki ore. Nam mi na chi pha le. Ka ba na kai le. Ama ya chi chi na jong school langa hai le ne ne. Mo kai ta ka le ipi le ti ka ya ya le ne ti ya kan mo le. Hiche chu hin tuni a ka kipah dan hi. Mipi chunga kipah thu ka sei hi. Pathen in mei jouse hi abol le le. Tunia, amasapen a, houbung ho. Houbung hon hitobang phat nei bulpi uva, phat hon nei sempi uva, program hon nei semtohpi lele uva. Chule thil keu ho nei podohpi kit u, kei chu kalungkham kei tan ahi. Kalungkham dan a chu, pil ti kisuturi a kati. Ahi lam hon. Houbung hon ho kapeh lou nei ve. Kati chu. Tuni Pathen chu la kihou uvin. Kei na susang kahe he. In jong kilut kha lou. Ipi lou lam jong kihe lou. Katia chu kasei. Amaho kihou uvin. Kei na. Hitia hitia bol le tia. Nangho kapeh lou nei ve kei na sa kahe he kati. Ahile, akho kho hin, houbung hi thu peh te, lekha peh te kati. Mi na ba lou lou le he. Kate, an khom mon hilou chu. Sa le nei hi la chu, an chu ne ta chu pi khom mo kati la da. Nangma na le kikou uvin. Nanu sangte le, nama sangte kikou uvin lang. Jet le ve a kha kha na kikou uvin aphai ta. Houbung te men aphai, aphai jing e ti ke. Ahile, ne le kati kin ke ong chu ka ngai ne. Aban kin a, khanglai te, chu ka sei nu. Khanglai te jong, ai chu jong, tia susang te jong. Hai tai tai bol hai tai, lilim lamkai. Lilim lamkai na an bol le. Akilom nom nom an bol le, kei chu tia an bol. Kipa na kai tia kan ko ve. Ai chu apu pa li mang kita kit le. Pi pi na se. Mang ne le, ka pa sang a lim tum, ka lai. Ipi tia jan to khem, ipi tia sei tan. Kiong ka lung mong ke ni. Aji chu. Aji ban kin ahin. Aban hin. Ka kipa le pe tu na yin sa phan lu na. A kei ni sa vang a gap tin kai ki gap ki yong. Ka be pan. Na yin sa, na dei dei le ki sei. Ahile, ka chate hi, nem le chim le, ha si nem le si chu. Lang hi, hiche in che su ka, ka phone sial mong doh le ti. Lunghang hon ta chu. Ka sa la ti se jing e ti. Hoi lang lang koi na bol a, hoi lang lang koi kol sel tan dan e ti. Mong mong na bol han. Min ni nang na to chu thupi dan dan a chu na ti sei sei jing a ni. Ka lung chu gim hi chu ka ti kei chu. Ka lung gim. Nga kha i doh ding phat le. Kei hi ka kipei chang hi. Ahi che ya chu. Kei ka gel kit le. Ahi. Na pute hi. Kisei pa ti ve no. In kisa dinga asunga imacha umlou. Building kisa ta, asunga imacha umlou. Hinla, sampul leuva in kisa lona, abana imacha umlou. Ahi chu, akilom hi. Ipi gel mo hi inte, na pu mama mo. Ahi na he thi mai uve, ka ti la. Na le thi na ti ta lo, ti se ti ta. Jachat lou ne, tu ho se lo. Ka be lo, ka be pa le ho se. Bo, ka le koi na sei ta na. Khol, khol, order ka bol. Ka su ka sei le ho ka te. Ka ginchat lou dan ho. Ka kile phat lam le ka jachat. Ta hi, ka sei sei jong bol bol jing u. Ai, pi vai la mi u nu hi lo, ai, mi ka ta. Jong ka sei. Ahile, hiche ti lou vang hi, kei hi ka kipana khat ahi na. Ipi ti ham, apa ve na hin la. Mingol, nang tama chu sei mo le lu koi ma. Nang mingol tama chu sei koi mo mo ha. Atin, ahile, masang lai chu chang khat hin. Gampi jang a hen Douchin lam chu na. Vo Douchin. Na ham, na ham jong hi. Atin. Mana hi le. Kin ka hon bol chi pe pe num bine, kati. Aya, chu kei phone ka bol ta va la Mamboi ko. Mamboi, sei la ka sei ngam hen boi, in kisa. Asunga imacha umlou. TV neo cha ka tung, kilom di na mo. Kilom di na mo ka. He ni bol thei chu la, ka kipa la ja la ka bu thei lou ta chu. Kei chu TV kile. Ala nang sa TV kile ta ka kipa la na chu ho pe lou te. Ka imu lou ta chu. Mamboi la sei la bol nan bol le ta ka ti ta chu. Thu ka van te. Ahile Chakim jong, ama ka seipeh chu. Nang in mon kipo ka ti ga vang, ama ka sei kya ka lu. Apu thing thang kul ka van bol kit. Ama pa an sei ding, an bol ding, ka ti kum chu ta ka sei, an bol ta ba. Ka kiphat lam dan dan ni ka ja sa lu he. Ahile chi phat na kam pi ka sei kit tan. Na hi, ja ya chu ti chu cho ta cho. A cho va yong ngam le phone ka bol kit. Le ta hi, pu te ti le cho no stand a cho ya. Ti chu ya bol thei chu, bol thei chu ai ti. Ha si le no ya. Ka chate ni nei lo na mang e. Hui ya no lo na mang tham. Ti na tin na chu. Ka jachat behseh. In lu nyo kim ne te ti hon ta chu. Ka jachat. Ipi ma mi u lu na bol le chu, bol le chu ka ti keu ka lu a. Ka ti sei le, nyo le, nyo ka ti sei chu pha chu. Ka ti keu ma chu. Ka ti sei chu pha e, bol le, bol le, kan gam ni chu. Leo tu ni ti jong le. Bol le chu. Pu te chu, TV chu a len choi na. A neo choi lam ki he lo he. Ina chu ka ti kit. An cho pha ki ve he no. He nge, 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 ka len no he o chu. Bol le to. TV chu kive le, TV em lou a chu, iti sian kicha thei dam, an ti. He nge nge nge, ka ti kit. Ai ta chu ko. Ka kipa ra mai. Ni chu ai kit. Ahile, hiti ban hi. Khosunga jong hi. Ahen pen. Akira na chu tu mun. Apa ong ta lou tha lou. Am lou vang meithai aki. Ahivangin, Ija, Limpun a sei hi ma nga. Wo kate kate. Nilhah khat jong chu, pulpit a, amin thusei u tiu, ipi lou pi chu. Khat o khan. Tun na thusei me dei le sei lou ta kem khat ding jo. Khosunga hi upa jouse ka hoi ta chu. Hita hi va, i houbung hi ti mo mo dem. Akei ka Pathen hita ran ran. Ai, nupi papi ka bol chu, jong ka kisih. Ani, ka lhun lai, ka sa de be bol a bol. Na ham, na ham, na ham, na. Niam le thing kon thusa na na bol. Kon kun an ni sa ti. Ai, ka sei chu. Khonung a kei hi, ka mo sei lou chu, khonung a ding mun diu ka sei. Ba na ma. Ba na ma. Ka tu pa wa chu hita na ba le. Iti diu, jachat lou me. Ahile nupi ho chu. Nani sa ne nga min na. Kei ipi nga ho na mala to kan. Nani sa wa na ka jam na mala ka to le ka ti. Ka te nge thei sa na ka ho lou chu. Nupi papi ho. Ka le ka kisei ko. Aka ka kisih ji, angol toh kilo ji si. Ka thusei ho. Ahile kei chu ka dei ta behseh a chu na. Hiti po te jachat lou me. Ka ti a ka dei ka ho ji. Ahile ka ngailu ji a chu. Kin nang asei phung khat um lou le, so chang a lou le. Kei ahen pen ka hin, isa mo ka sei le mi kina ding. Khat in sei a thou sin jam ding. Kin ka sei a, imo ve lou chu. Ka ti ko. Kei chu sei thei mo pe, ka dei ka kisei. Hiche dungjui a chu, ija na hat an sei na chu na. Hangsung nute ho, KWS nute ho jong, kei ahan kahi kit chu. Ala han, ahan lang chu kai jong, katei le kakisei kit. Aya chu tuna chu. Midang in lut nau ya tuna puna ya pi lou be chu kei pi bang va. Iti sa ni pai pi. Ami la na pi be kei pi ya. Ai chu chu he. Kipah lheh jing. Mi jouse kagel a kahi le. Khosung hon jong i kichat lou ham, ipi lou ham, thu kasei thei be be ni be le. Khat deu na pi tang ko. Kati nupi ho va va ho lo nupi ho khat be be ka ho. Hangsung a an chang don ding. Khan na nan chang don ding. Iba na na mi mo. Iba na lo ham. Kati kong ka ho le. Akim khat khat chun pulpit a chu sei nai poi ti. Kei ma ka dei dia ka sei poi. En chang jong, tai bu som a hel. Na na le, ka ti lo le, ka ti. Ai tai ka vaihop ji le. Tu hin ma he thim su kei ta. Na neo si chu. A ti ta chu ta hi. Na neo si chu kei na chu. Ama ta sei ha ki chai, a ti ji. Tu i le he thim ta kei ka. Abo jong la ho ta ka hu ji. Ajo pha le, tu chu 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 ham, ka ti le le mo, he thim se ta le. Thil hi ki in jet chu ma na, lungthim se put hi pha lou chu. Lungthim se put lou ding. Hai ta ke ta se ha tang tang ding. Ajo pha le ki lung nuk mo lou ding na. Ho le ho le le. Nupi hong ko ba ko hong ka dia ko. Ba ko chu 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 lou. Ja la san sa he ka ni ta. Mi di ya ho ja lo pha le. Mi di ya ko an ko ki ji. Ni di ya le ta. No ta ko no ko. Pathen tha no ko. Ka ti ji ta ka sei ni. Khosung na ka le le ka sei ni. Ale chu chu ki tam de. Ita le. Khosung a authority ho VA ki ho no ka bia pa in ko ji ta ka. A pasal da na na. A ke a han pen ti la na. Ka pau han a ho in ko ji da ni ke. A VA ho la sa ram ka de ka si. Ka te. Sei lo ri ke ha ni. Ka ba ka ba chu se ka ve ja. A in chat chu bai. Ma le in chat chu se le se lo ka ka ti. Ka ka ti ki ni so. I chan ge ha ku sunga ka de ya ka ha ko. Ka ko ai le kin ka se. Ta i thei na ke. Ka thi nu pha le, ka pei ni nem si pi chu. Ka he la kha di mo mo na ti te te lo ka thi nu pha ne su ke lo. Ka ti chu. Ki. Ai ta yo ma. Lang kha na se ni. Pathen. I lungset jeng. I sunga. Hiche in ka sa lang. Chom ha lang ka nga ni chal hi ta chu. Ka ti ge le. Chom ha lang chu. Pen ne a ka sa ta chu. Ka lung lung le ka ki ge to to ka lung mang jal ta. Achi lang sunga hon helou tapoi. Hiche a tuna jong helou ka kou lou. He cha cha ka kou. Ahi chu ipi ham. Ka insunga hi nahe soh kei u, missionary ka chop na nahe soh kei u chu. Missionary thum tah ka chop na ta ka hat tan dan hi. Sa in jong hi ka kile cha le. In sang ka kile cha le. Ka kingai chu ka thang tong kit. Ahile chai pi ka sei an. Kimkhat in mingol nu in na sa. Bank a kikoi nang sum jong. Sum interest na mo bin nang. Nung le na chate le nang athat pha san athat lo sei iti. Asei ho to ni adi i chu ma adi u chu ei ni ka sei chu ka ti ai adi tu ne. Hichi in na sa ai tu. Adi i chu ka ti. Ei kiong ki sei hi ta. Ai che na chate le nang ma theng lo cho la pa in na sa. Koi chen na la sa ham. Iti loi ko, i ho la va lo, sei la va lo. Asei ho ka dia di e. Ei kiong ki sei ni. Ahile, chomkhat jong hi, nga ro ni tam ka te. Ka dia ja ka lungmang ja ta sum la va na hun ta lo, i dal thu ka tu thu ka na boi ta. A boi pha na hi kiong ka ne. O pa ne, so, so, so. A hung pha pha hung ta ta kiong lon ka la ki ka. Lon ka la ki pa ki pa kiong tham la ki tha pa ki ka bol le. Na chang sa la thang la na chu, ka sum mu di chu mu di. Ai chun ka jou na. Ahin langkhat a sei ding a chu. Mi so di di na chu. Ahivang a chu ipi nam ta le. Mi nu hin chate ka ngai di chu. Ahile tun chu chu sa la ta lang. Sum chu bank a ka koi tai. A pung chu tampi hi di. Ahile, atampi na phai jong le, kei ka thi a kichai. Bank hon asei u mai thei chu. Ahile, chate u chun, ai, apha nge le, nu sum la khola ta ne, a chu chu na ne mong ni ta chu. Kichai ni ta chu na, koi lo su ni. Hichu. Ahile, ka gel a ka he la, thei lou ni. Sum ni si kiam mong ni. Kati, amaho chunga keh khat leng mang. Amaho ni suboi hil in jong sona ka do hi ta. Aji jang ni. Mi thu missionary ka tong ke pastor pan he do mi thu. Lord, apan na mi missionary thu ka tong jo. Aha dan dan he. Koima chai thu ha ka tong jo. Mi lo se dia chi. Ai he, mi khat le le missionary kichom a ha nang mi thum na to na ha mo mo in na sa ki i ti jo. Wa, lungchang wa na sa mo me. Pasal nang kiphai o poi ti pasal hon, tapi hon i ti kho ji. Ai le, kyong. Hiche ne kisa vai le, sum chu jang jang le, ni khat na mang thei. Ya chu, kei thi ta jong le, amang thei lou che in na, niam cha jong, hoi jong le, mi vet ding kilom jong le chu sa lou ding. A family na sa ding. Ai le, masang la chu ka lunggel khat chan ni chu, ka lung amang thei lou be khat. Apa hin. Khulanga phai a khu, ka che lou na khu, phai a hi VIP in khat um chu. VIP in khat um chu. Asei chu, kyong a, apo sina ka ga che chu kati. He ha, hotel a ka tong. He, ti le ba, hichu in khu. Che in neo cha khat te in le, ei in te. Ati chu. O, kata kata na pension pha kisana ta. Kana ti chu kati kyong ka sa ka kam bun neo da na. O, pension pha kisana ta. Se ho, se ho. Na chate to, i ho sa le mang thu he. Ati. Kisana ve ta, kati chu kin chu. Kati le, hiche banga chu kyong ka lung amang thei lou. Hiche hi, in hi, kei thi jong le. Naote ho hi. Adu neo hen nang, khamna thei neo hen nang, ipi jong le. Gu ju hen nang, meika hen nang, gu noi mei noi jong nang. Changchim cha jong le, building sunga chu changchim a hop jong na. Apo lu ra ne, ji kai chu. Hichu la kibol vai le, alupna to na alung tai. Kate i hoi mi mo he nu che na bol a ti du. He pa mi na che kibol ti chu. Ye lo hen, ya ka bol mo mo. Hahsa le ong le, chong hen ka nga ri cha ka kitha be ki le. Ai le tu hin, ipi ti kit tan. Hiche in kisa lo le. Alhan hi, kei hin ge, ti la chu sum hi, hung chai, hung kichai vai ve le. Han jong in jong chu che tu tu ri. Ni khat, pana hon ding, han jong hon ding, in jong hon ding. Pastor pa ko ding, en kong sim ding. Ti ka kigel to chai chu. Ai le tu na jong hi, en ne le chu me dan mo mo jong. Abo cha ka va chu, li ta ka va. Khat, cement hung bei phat ka ju. Khat hung bei phat ka ju. Ai, ta chu kiju lo kum ta chu phat lo chang lo a. Ai, chu ka khat te te, khat ka chu ti khen le kikhen lo mo mo lo. Ai, chin chai te te, ka ju lo kit ta chu. Eh, kho he, ka bia pa kho he, kho he. Ipi sung na do kit chu ne, he nge ba, ka ti kit kit, in su lung lung kit. Ai, ta chu ka ne. Ai le ta lung hi, ka lunggel khat mo kit. Ai chu vang hi, in hung kichai le. Nagaland a ka che hon chu, ka ga che hon le. In khat hi gamla a in khat um. Nagaland a in gamla in ta tam be to. In khat gamla ti khat na um. Hotel ta um, VIP um khat sa. A gate chu, a in chu, ama nu, che in khat veranda che sa sa. A gate chu thupi ta kibol, ta VIP ho ba kibol. Henu chu ka dei ta mana. In kisa ni chu gate kibol le. Ka dei ta phuat. Ka ti ta chu keu. Tua i ti bol ki ki de ka ti ta chu. Ta hi tua kung kung ka lai ko. Ka bia pa ko a thong. Hahsa ni a ko la bol di. Lam ni ko ma kicheng ngai to. Na u se khani ka lungthim a ni. Gate ni hai ta ke chai bol di. Ni khat ka kihou 30,000 ni ka lai le. Ai ha. A khoi, a khoi ha. Ka ti kit ta chu keu. Ti gate ni sem pi te te di. Ka ti ta chu. Ai le. Ka lung a man mo la jan khat ni van. In ka sa le ba ki pa na. Jan khat ni cha cha kum chu in sunga hi. Thingmung a po kisat na di na. Ti chat na tong ma ko. Ma boi a mun pu pa cha kha se. Happy. Chan in sunga mi chat chat kum. Ipi ti e. Ka te pi cha kha he ka te. Ai pi ti ma. Na pu hi chu. Na pu kipa ve sa na. Jan la ku na to to kum chu me hon mu thei lo chu me. Eh, hai chong ta ko. Hei ta bol ba pa chat chat kum chu me ka te. O, ka te. Na pu hi kipa. Ini sa kipa. Ka te. Ka su mo sia. Ata hi chi gate dong bol pi te te te. A chu se ho hi na. Posting a chi na, ang chang ho chu song ka lung a mang. thei lou chu, asei hoi, alui chat chat, alui chat chat e. Hiva ta chate ho mit mo mit thi chu ka don lou ta chu ki. Don lou. Na chen, na chen, na chen dan hai pu. A in chu memorial lam ding. Na chen na thi lou keu le mi hon ve tan ti ka ti chu. Ka lunghang na. Dimapur a khu in khat um chu. Hai, hai, sepai khat na in asa. Na la ngol khat um. Ai le chu chu mi um lou. Mei la va sel ja le ma ka tu ji. Anu ta na tu get. Ai le va ni na chen ni ki ti mo. Ai ni na nu ke in ka. Ka um na nu khat chu na sei chu. Amaho hi achate number 4 a thi chai. Thi ka mai. Hiche hi a in hi ama hi haosa behseh in asa. Memorial a amin asa. Ta ai le ta tu chen mo tu. Achanu thum um in khat anga lou kah le khat anga. Khat anga lou kah khat anga. Atute ho pasal hon. Khat ve ve in ang su thei ji ve thei sa na bol. Akim nong su tui lou in te na la ta. Ano dan chu ka la te ji chu. Te khat ve te na pa mai te. Asanu ka lei ta ma ti. Ama, ne i bol, i bol. Ka ti chu ka ti chang chu. Ata hi, ka gel a ka hi la. Hiche lai hi, langkhat a sei dinga chu, khosung jong hin ka ngailut kit. Ajeh chu ipi ham. Akei meithai pen pen ka gel lou ni pen chu, ka gel chu. Chomkhat a ka gel chu. Hiche in hi sa lou dinga chomkhat ka kigel ni, ka kigel kit chu. Ka chate chu thil chu ngai ka. Hang sunga, lamlin panga, Songpi area i chenna uva, building khat cha um. Building khat cha um lou chu. Ka gel a ka kigel a ka hi jong le, min nuisat sat jong le. Building a cha khat beh kisa. Khosung nung hi, hung kilom lom in te. Min ben, min hin de le, khosung a building sa masa pen ngam ki. Ka ta ka gel chu, ka pohna gel chu. Ahile ho Songpi ho kin building a sa ka kipah kei. Tua aban a kin kan sa le. Aban kit le aban ban a sa. Nei tani na sa ni lou ta hung kimu kha lou de asa kit. Main road panga hin. Building hi thum beh nga beh hin. Hoi ta ke cha um le ti. Ka gel chu. Akei meithai pen pen chu ka gel. Ai chu chu hin. Tun ka gel khat ong chu um kit chu. Hichu la in ka sa ni hi. Tumasanga chu hilai hi lamlin panga hin toh kipat a. National Highway hung hi ding, building akisah le, kei thi nung jong le, leitol a, highway hung hi le, ka chate ka mong ten. Pan tu kan neo cha khat kibol jong hing ta chu na, pang da chu ka. Highway hung hi le, building kasah le, amon, cha le ne ti cha kijo hing ta. Ti chu ka gel kit chu, me lo si ka gel. Hang sunga hin building sa masa pen. Kipo po hen ti ka na tup ya tunia hi bol lou ahi. Khuti lou le, min sei le, ipi tha ba gel, i min sei ni. Ka chate le jong, hina. Hang sung te jong, hina. Me lo si bom so ma na, ka bol mo mo. Jai lamlin ka mo ma ka sa. Khosung ka ngailut ya na, ka pan chu. Khosung a hi ka te, nga wala building khat. Kisa ta khu na, a kiti o kipa um chu na na um dan chu, haosa pu ding ngai na. Ka te, ka te. Nga wala mun khu neo cha mi ta. Building neo cha ta khu, a ti o kipa mi ta ka bol lai bu ve. Ahi chu tunin, kin. Ka kipa nung ka ba na ka hi la mi ta. Kin. Heta ni mo mo ni ke chun ko yong na lam ka ta ka la ka la che ke. A ha la ko yong na lam ti ni. Ka ja che ke. Ai la ban kin a. Ka kipa na kit khat chu. Line gai ho mo mo. Ka ko hung lou ham. Mo ko ho hung lou le ba. Ha? Hangsung nute ho, Hangsung a gari hei lai ho khat chang lou yo he mi na lo lo chu. Hangsung a line gari ho chu ka kipa kit le. Amo tuna kiphatsehna ka pe le. Ajeh chu kei in sa hi, amo hi ka le ya ka ho. Ahile, hivai ka um ding. Phai le na khu. Lalvoi thinglhang tang, Gogo thinglhang tang. Sum hin pe na, ka tang ki mana pe na, ka nei te ka kisei kom. Ama happy, hi nge nge ti va. A koima chang chu, mi e thil, min thil cha sa sol lo lo mo chu, ken ka sol lang jan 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 ji mo na. Lungset dan dan chu. Tuna nong so ke le kipa thu ka sei le ka ti chu. Ai chu chu hin. Ai la mo jong hi, ka le le ka ho. Thil an po, thing an po, cement an po. Amon aman a pe kit. Amon pa kit va ka pe kit. Ni ta ka bol he. Amo chunga kipa thu ka sei. Hichu hin. Keima sei thim hi jong lou tunia. Ka thusei ho hi. Ka sei chop ding, ka sei nom ta behseh le, ka sa ka ban sei chop ding ahi ta. Pastor pa ma, an sou le hung mu khen le ka kipah la, ka chu kei chu pastor pa chu, ka ong he ti kha ni ka ki sa ke. Ka dip chai te ma ma. Am na, am na ka ong la, ka ong la, ka kipah behseh ya. Pastor khat mong mong in, ka in a lhan ding chu ka de. Ahilou le, upa ho chu ka tei mo nai pon na. Upa ho adang nang ho chu ka ti nai pon. Pastor khat, order khat in ka in chu lhan le na. Ka ti a chu ka sei le. Pastor pa chu ka kipah in. Tua nung hiam ma ban le sung in bo. Nang khat, nang ta ne an lop nei thei he. Hijeh chun sung in. Nang hon kit ding nalai he. Hijeh chun kei kipa thu. Kei sei phai chan chu tante. Ka sei so la le. Kei jong chomcha khat ka sei nom khat amin. U Niamsi hi gal a pat a achenkhompi lou hon ihet lou mai thei u hi. Ama hi ipi ti sei ding ham. Mi fel tah, pasal tabang a jong jah thei lou, khat a khu hinkho man ahi. Insung uva hi pasal vaihopna umlou, numei vaihopna ngal a chan ahi. Ama vaihopna ngal ahi. Hiche insah ho jong hi kavet le. Asah til lai chun khatvei kache suh le langval jouse hi, cheh kikam in. Ahile, hapta khat jou kavet kit le, acheh jouse chun kikhen lha kit. Ama hin dobul a sum eiti sensen in, ahivang ajo thotho chu. A veranda khom jong khu khatvei kache suh le, cheh ahita le kitung to, ahita khu soi thim i uva khu, a style a bol ahi kati kit. Ahile chuchu ipi tia chomkhat jou a kache kit le, ana kikhen lha kit. Ahi chu jong chu. Hiti lele tabang a hi abol e, ahile lunglha tai lou pe hi. Ama hi. Ajeh chu, ihetsa u ahin na. Thil umdan jouse chu ihetsa u ahin. A insahna hi, alut ding khel a hi, akeh khat lang hi athona sem ding kagingcha. Hiti tabang khat nga hi asah ahin. Ala lunglha tai lou ba pang tuntun a asah tai tete. Hiche pa hi, U Niamsi kapachatna tah khat chu. Eiloi hile chu, kihai dap ve ding. Ahinla ama hi, hola sah kit jing. Ajo tete. Hiche vetna le thupi mong mong in tu chunga hiche in lutna hi. Chuchu ahin tun, in neite a kona, cha om ho chun an tua hi kikhen, taona hung kimang ding ahin, ipi ti nagon u ham, amai langa chu ready sa nakoi diuvin avel in khesah kit uvin, tun, kikhenna taona toh, chadon taona mang ding, Pa Hemthang, ama chun nakou te. Ibon uva, insunga tou ihiu. Ahivang ikimusoh u. In lut masanga vang hi, vang lai hi kibol lou hile, tuna jong atai kit diu ahi. Ahinla, in nei nu hin, mi jouse hi bol chai soh kei a, kin su ding ti dan ahi, agu hi. Dan ahi, tia chu langa tou loi, langa tou loi, langa tou loi um u. Atai kimuto lou hi ta, ve hijongle la. Ahi jongle, in nei nun. Atoh athamna te ho, boi a nang ipi ti hen nang hahsa hen nang nom jongle, abol toh, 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 agel toh ahin thua, in lut ding ahin sei ni, jong hi kei katahsan nailou ahi. U Niamsi apha mong mong ding tam. Kati le, abol toh toh, achen toh thu le jing a. Ahi piang la kho hi, nikhat toh, church committee ho, nangma in a hin kou khom in nang hi chua chu, program i kon diu ahi jing a. Kati le aman jong, Pathen ni ahung lhun nin, committee ho ahin kouvin, ama in a joint meeting kana nei uve. Joint meeting kana nei nauva jong chun ama jong hin, ipi ham phamosah tampi jong chu um thou ve. Sei dinga, agon jong tampi um e, ahivangin, ahi jong la alhangpi khat chun gong u hite. Hiche kalval a chu apoimo dehset, avat dehset, apho dehset, ama jongle program akitah masanga fill up mo ahipoi. Kati le, aman jong hiti bang ma chu kala la, houbung secretary pan program atah masang chun, ipi ham het lut thei thei jong ana hem lut manin. Kagel a kei la fel kasa mama jingin. Ama hi insunga inneipa umlou pa na hi, alang hi pasal dinmun a ding, alang hi numei dinmun a ding ahi. Langkhat a kagel a, kahin a kapachat mong mong in. Hia, chu imacha pen mu jouna, pen jouna jong akineipi jou pon. Hijongle la aman Pathen henga tao toh thua, abol toh, atoh toh, ahin thona te ho hin, program te ho hi, zone meeting ho kineina hin, ahung kigong in ahile, pal le mong a kigong hijongle, a program te ho hi asubulhit ding le, ahilou ahile, alolhinsah ding, mipi ho mun chom chom a lamkai hung khom ho hi nei diu ahi bou. Amin chu ni nei tel le Church Committee Hall program gong jongle, hitabanga chu gu gal tabang ahi. Nai vanga chu tuna hiche program kigong te ho jouse hi, abul a kipan a, achaina chan geiya pan eilahpeh uva, hiche program a min chung hung kigong ho jousen jong, apan a pan a achaina chan geiya program mun le phat eihin lahpeh uva, phat te ho chai thei a um thei jiuvin, hitabang phat pha eipeu Pathen kathangvah nahi. Tua inneipi jongle innei te hon, chati te ho, cha le neh thei, agonna te ho hita, nang ipi hijongle, hiche jouse kilhah lou phat teng le ineh diu ahitan, chuchu eiho dinga kikhenna jong ahung hitan. Kikhenna ding taona kanei ding toh kilhon a, tuna hung khom jeng le veisah le langa, hitabanga kin gon program a lolhinsa hung pang lamkai te ho ahi, nu le pa te, nungah gollhang te ho ihiuvin. Pakai mina nahung khom jou kei uva, tunia chulai kom muna tuhin pung 2 ahung val tai. Ikimanchahna sung hi, i program te ho apen a kipen a atop chan geiya boilou hela phat te ho chai thei a um thei jiuvin, avelin Pathen thangvahna pe ahi. Tuni pi jongle, keima bang uvin, keiman phat chaina le chalon taona hin nei inge katin, jou phat teng le, nungah gollhang hon, cha le neh thei hoilai muna ipi abol uvem ti ho chu, amaho hin gon dungjuiya chu, na kilah uva ina neh diu ahi ti chu, achaina penpen a kahin seinom ahi. Pai ngah taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna le nangailutna kachan uva, tuni nikho hiche lai Pa Paothang le Nu Nemsi amani tohgon thamgon, ahilou le lunggel ngaitona te ho jouse ahin, Pakai insunga hin o, atilbul a pen in hitabanga hiche insunga inneipa ana um ta hijongle, inneinun hitabanga inneipa min jal a pan ahin la a, nangma hatna song puma hiche in mun lou mun te ho ahin gona, ahin panna ahin Pakai, nangman atahsa lungthim, alhagao lungthim, Pakai nangman nakithopi a, napanpi a, hitabanga chu kal a ama jal a, kal a u le nao changte ho jousen jong tha le lungthim ahin pan uva, tuni nikho a Pakai ama jal a hiche in mun te ho hi tundohna le, ahilou le thensona le lhandohna kanei thei kit ta jiuvin, hitabang phat pha eipeu Pa Pathen nangma thangvahna kahin peuvin ahi. O Pakai, tuni phat sunga kakimanchahna sung uva kabolkhel u, katohkhel u um ta jongle, mihem kahiuvin, kabolkhelna te ho jouse u jong nei ngaidam uva, kabolkhah ho insung a, innei te ho dinga ga pha le phachom tah asoh theina dingin Pakai, tuna apha le ahoi adih kiseilou ho jouse hi inneite dinga Pathen boh ding tin jong hepa nakoma kataovin ahin, Tua hi kahung kilhadoh diu ahitan. Kakilhadoh nung teng le Pakai, inneite hon, chate te ho, ahilouva le nehche te ho, a-in gon te ho jong hi tuna hung khom u le nao chang te hon jong kipah tah a kaneh khom uva, kacha khom uva, karon khom uva, damsel a in lama kakile thei diuvin jong napanpina kangaicha uvin ahi. Kaneh diu karon diu ho jouse hi Pakai, aron diu ho le aneh ho jouse a dinga tahsa le thisan phe le vouva apan theina dingin nangman neisuhthengpi uvin tin, ikim jouse nathu le nakhansa u hidinga ta hichanga chu nakoma kipa thu lut tah koma hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Jesu ka nei kei dingin, tonsot kipa.